Karli tang rina rong pipi aphan pang thek atum apran karmut along kachiram dun bangke thomatum raikom sai khiari deng kachingnang kedam tang chiti ni phai krenar kep arni difu police station ke parlo lamding route ke damatowar ANM nurse training center adung Sona Singh terang arong along pang thek atum rina rong pipi aphan apran ke endeda puthak victim mati kisung ki pho kachitong ahema soratum Difu police station along lamhoi kipidam ating pen raikom sai khiatum joy pen birta long si Karli tang rina rong pipi aphan apran karmo det along kachiram dunatum aphan ritar le bomsi kedam tang chiti ni phai pho ar nikangsam lamding road kilometer hini Chandra Singh terang arong amikar Karli tang thanoram tiso asopo rensing tiso arta ningkan phokep adungthu kilometer pli Sona Singh terang arong amikar Karli tang manik terang asupo mirjeng terang arta ningkaning koirahini lapenthu mirjeng kathar ingti arong amikar saret ingti asupo babu singh ingti arta ningkaning koirakethom labangke thomatumaphan raikom sai khiatum nep ingnang ponlonglo nonamad labangke thomatum raikom sai khiari deng kachingnang check atumaphan karjupatini asai deng ponbomla News Desk Report Public TV Karbi Anglong सीधा दे गाड़ी घुमाई दी पुलिस Kopi polo na tu ban lang kene ke kopi polo na ngene pun ya Arvinson kathar puabang phu inut arta ki jom heganim supi aphan blackmail ki claim mate aning ke dok kachikrong ajoini inudanim supi apran pache ende longri arlo aningkan kali acheklo kali bonta arui paliat lipin an suarlo phan meklang no asai kang hoipen apranan ta karmu detiki asai inglum piktang lason thot si lakhaing koira phoni lit constituency ki parlo Panjan along Karli tang lars im teron pi arta ki jum heganim supi apran che ende labang sualama puthak laki dongka hawara long kido inut Arvinson kathar puabang Karli tang lars im teron pi apham blackmail ke kremati aning ke do kachikrong joini ingdengner kep an ke Charlie bom arta kang doganim supi aphan apran pache ende lapen halapu apran ke damnang joy hemasorotum ningduk cipak langpen niliso apran ke damnang joy ason thot halaso abang phua phan sitami apran si lar thot nang ji pusi kisung ki phobek ahem tunatum pen pachini pon lapen labang so kisung aho difu medical college and hospital along ponpen puthot hem kachiwanji pura thangnat kiwangji awarsai avedet ajoini nilip local MSC pabitra rong pi aphan akira kachu hangji aphan lam diking pen birta pibomta nang birta lele lapen thangnara kirapta longli puta apran kidam joya sarpi pen lamthi chipak langpon lapen adum thu Karbi Anglong Women Justice aruatum pen Karli tang lars interon pi aphan blackmail ke claim mate apran kidam nang joya pot ahok pedakang sai mate justice longbek nang ji pusi pherang ke atheng no pachini do Nilip Tuki Hola Pen Nilitoma Perangpi, Harson Tiron ng Kilo Berta News Report Public TV Karbi Anglong. Nili ke thang na chining dun na dalo, nili megjang lot lo, kai son thang thei bon puma chining dun na dalo, anke adap polo he. Lang nang jun lo, ni puso ong pa, bini ni class tu nan e po, ante nang puso re dam thab re chang hoi ma po.
มานังผู้โซเรตปะเตเนี่ยตะไว้นังน้ำเปียมปวดจุกเราตะไว้ที่น้ำเปียมเลยแกตะไว้น้ำเราตะไว้จุดทาเดนแต่ปะจุดเจ็บปะฮัลโหล सुपी घटना देत लो नॉन बैंक लांग प्राण अवदेत प्राण दम जुल है นี่ลิตานี่ลิงยังที่เต็งเนี่ยละซอเต็งระนี่โซกิบีระซอนทอดปะยาแล้วนี่ลิงดูก็ซอนทอดบางละซอนทอดแต่ปะยาแล้วนี่ลิตานะเซนละ police พันอันตานี่ลิดิผู้เสียจะแรงอันตาจะทานกลางหลับเลยสินอนวางล้อพ้นตะปอนิกเดียดแล้วก็นี่ลิกาพ้นก็จิงกีตาเทกันเดทางตาจิชิงดุนเดียดละตีบอดจะลงเด็ดดอฮะดาบจะเทกลอกแกอดวายแรงเลือดตีนปิจอมเลยฮะสุดที่ Jangan telah la so supi ke hospital pon medical hospital se pon lo hala dak le pen ke ache the de lo pulu ke ล้อมโอ้บิจีเอ็นนี่ลงเลยเลยดิมาเอ็นลงนังมาเอ็นลงเลยเลย da pa mai chuba pe ก็ฮัลโหลก็เป็น ke postmortem pe ne kuri ma กุรี postmortem kuri le song bong men pe ne police tum pe ne ke bang do ma บันดูเลยพรางว่างเลยนี่ตุ้มหาดากดูพี่ฮะดากสุขลาปุลิสนะ ni da bang ที่นี่ดำมูว่างกันหลังเลยอยู่ว่างเลยปินตะ ha de fu pen da bang ma police to ไอ้ผู้เป็นว่างเวลาสุขีลาหลานนั่งก็ว่างนะว่างโอ้ปกยันตะว่างเลยบ่อ๋อว่างเลยทางเตะอันเวลเลย Ning du kalam bangalalo nilitum angjir harta ke jum hek pen abuson apran kidam nang pot alang liphat nilitum alang lipanta nilitum justice longvek nai alang li nilitum angjir larshim teron pi alang li apran kidam sonak thaksi alang lipanta lason si apran padam nang ji pusini tum la media tumanta chuning ridun lo tapen nilitum la pusona kisung hut itum lo lokale mesita nang kirap nang itu dun tha pusini litu hin hoi pen chuning ridun lo la bangke ni limo pen ta pulo tong se kot pen lo in order tum chikip thip pen la so pin so bhanstame nep ing nang pen alang litum bhanstame ki pasung oson thot alang ta oklar bangke long nang po athe bi he kamuso non si ke charli ang deng stami trok velang pusini tum phanang che than nun lo api pen alang lisar pi pen che than lo la pen la bang so hem tun along setame ni litum ke wang pen ning duk pik alang litum ke ami thang ahem tun lo voi pis tami sopin so bihek lang pusipu alang li sopo ke alang litum ma sopo bihek lang aposi hem ke pathira bang ave pusi alang li osa tum long sika che dudun sopi pen aposi labang so hem tun long alang tum ke dudun long ta alang tum ha ning pang sam long le alang litum akai pathihe la so sopi ban akai pathihe ka bang ke ni litum ke ning duk pik lo la si la so arbinson kathara phansita me prabjin pen nep ing nang pen lo en order to nep ing nang pen othip chikip thip abangke la ke ni litum Karbi Anglong women justice abangke odun delo la bangke kai ke ta ni litum ta long vek nang pola so justice abangke la alang litum pran ke dam nang juya pod bangke alang li phansita me oklar bangke long nang po lake do veklo tha veklo lake athe apinso kachini ne kali wrong number pota kali alang litum phone record pen sita me kithi vek apran ke dam vek aning ve pen asar pi pen sita me ning jelo la pen paklang lo kithi vek je ning ve dawai ke cho vek aning ve sita me la so pin so pen phone chingki che than la chu hai he ma chu hai ma la hai ala ma the phuthak an sita me lang li hin pen paklang la se alang tum phan ke ni tum ke ning thelo Karbi Anglong women justice tumbang ke ning thelo lo en order tum sala po anakar sikji kalia the phone number ta do ahemarit puriar tum number anta do pusin tum hanang thandun la si prabjin pen pini penapang bongjong si la kisung ke paphovek apin so phan nep ne ingnang ne puti ni tumbang ke la ke air set prung set si ni tum chi song ji athe pi pot ma pute muso arta we pin lang ke charli anta trok ang dengan wela apose lang ke aprang ke kam ke dam long ji phan ke chi sig long le pin la an pan ta alang phan kang lok do na bangke la ke ni tum ke ning duk par pik lo kai pholang solang sunalong hanging bridge ing china dolong jot kaheno par pik ajo ki joi kelang atum ka cherina lakhain koida truck duar baguri MAC constituency under kai pholang so waterfall along hanging bridge mate ing china dolong jot kaheno par pik ajo ki joi kelang atum ka cherina isi langsun mati waterfall along puloti kepang thirpen chenglo ku PPC ka henumaki langsun mati waterfall committee atumsi chelang ponang po anloti langsun mati waterfall ansusi munit atum ki joi kelang atum ong muchot po lapen revenue ta long muchot po sitami non ke ladak duar baguri constituency ke parlo
kai pholang solang sun mate waterfall along ke entry tax gate bikok lapen fita en ponderlo sitami ke pang therasai ke claim pledet laki ki joi kelangatum ningkang samse dokokpo ingchina dolong jojor mate hanging bridge anta kahino lap ajo ki joi kelangatum kibang penang anaki sungdonanglo athe ingchen adolong jojot mate hanging bridge along kate roiji aphan akafere dolo pusi ki joi kelangatum chithan ponrinti lase revenue ke enpen amithang ali aphan chima tharong pulote langson mate waterfall along ke ingram chai asonsi cheman detpo lapen waterfall committee ta rd ki pipon kenang sotlo puta hawararat lapen ki joi kelangatum pen ningje ponrinti News Desk Report Public TV Karbi Anglong